Shebe. Shebe. Maset baby. Khanyimba wami lokhu ngiyangihlenge wemhlaba. Thamda sami. Ngiyabonga baby. Ngiyabonga ukuthi ubuyile sami. Bengasakhoni angifuni kumama. Bengasakhoni. Manje baby silambile ngushambe nebantwana. Ngilambile maka, ngilambile inyanja le. Hawu, kani ngibuyele lokho. Ngizohamba phela Hayi, ungahambi baby, lalela ngiyadlala. Ngisuka ke mina ke. Sisulenge wangibona ke. Phela komuntu osuthi angizange sengilambe. Ngedlela mayifuthi lulu ngosami ungahambi evesana sami. Keba baby, ola nje ngiyabona ke yokudla. Manje ngicela ke seke mama ngosami. Sikunyana. Uyathi ukuthi bese nginabela timbobo deskiya lapha la ke. Ngibukele ozozo lapha emotini ngikhala tituru lokumabhodo lokuma angisakhoni ukusala ngosami saqhina nyaza lo. Ngaze ngidale emakhaya. Ngifika. Ngizohamba mina, ngizohamba. Ngadlala sona sami ngadlala hawu. Ngahle baby ngiyakhuleka kahle. Ngisaphaketshene kusenikhululeka. Uyakuva ke? Uyakuva? Yey. Ngiyahamba mina. Mina ngosami utohamba lo muntu. Ehlala phansi, ungahlala phansi ngeke uzuweve. Utohamba lo muntu sosala sobabili ngosami sitaba sisena njani. Baby, uyadlala njanga sikaphathwe masimba lo muntu. Sidlala sona. Nami ufuna kaka nani wewe? Ufuna kaka na papa, ufuna kaka. Sidlala so baby. Ungahambi nami ufuna kaka. Mdlalo siyakaka vele. Ya. Kaki papa. Kaki nunu kaki. Na ufuna ngihlale la ngingahambi. Yeah. Simelana ngisamfuni la khaya lami. Ngoba ngisamfuni la khaya lami. Ngoba lelinye langa wahamba la wabuye ekseni. Nawucetha wathi ujontshwe bazwali. Kani uhambe nabo labangani bakho. Angisabafuni la. Akunankinga ke baby vele kufuthi mina bangani ngoba uyajakwe futhi uyabona. Angisambi batijaka ngifuni vele. Simelane futhi akasuka le South Africa la uqhamuke ngekangaroo adla moba. Ngimzonda kabi kusuka namhla nama ngisabafundi baby yaku. Bangijonjisa ngebazwali kusebusika ngoJune. Ya ngakuvuka emphathweni. Phinde ngibafuna la khalami. Ngifuna bona mina my love. Manje isegutsekho ke mama ke. Iparayise ngosami kancane ka mbijana ukuthi yami sikunyana. Futhi nje sukume washada indishi lapha. Ungendele nekudla ngilambile. Ucace ukuthi uyangifuna kumbe usangifuna. Ngifuna wena my love. Buke ngene njani ke ngifake emazambane namakaroti. Ngifake yini garlic. Kude ke mafutha manje. Iconflaze rina ngaqhubisa yona phela. Nethi nawe udlile baby ulambile ke ngifake 2 mapalishi kumbe 6 mapalishi. Hayi faka la 4. Ngizofaka 4 baby akubona. Baby. Ungazahamba my love ukuthi yami.